sem sé, sko, númerið til báðar, vinstri hægri. Já.
þetta bara til að Kom
er bara 30.
Gustav!
aftur líka.
halló? Já, vel gert. Við sjáum þess að. Bye bye.
Hvað var þetta gestalega?
Austurland eitthvað. Austurland. KA2 Austurland. 10:55 sko. Hvað leikur það núna? Ha? Þetta skil ég ekki. Það er ekki reyður. Það er bara KA2 Austurland. Að þetta er leikur. Og ég veit ekki hver Þeir eru bara að leika sér um það. Nei, Tindastóll er að koma inn á. Tindastóll. Skrifa bara Tindastóll Austurland. Þú veist, ég veit hvað Tindastóll þetta er. Þetta er Tindastóll 3 held ég. En ég veit ekki hvað Austurland er. Geturðu spurt? Spurðu bara hérna, segðu bara átjón. Nei. Kallaði. Spurðu. Segðu bara, þú númer 18. Hvað öll. Æ, ég gerir bara Austurland, ég veit ekki hvað það er. Nei, þetta er Austurland, nei, Tindastóll 2 umspilin. Eftir þessu er 10:55 KA2 Þór 2. KA2 Þór 1. Ha? Nei. Byrju, ég er nú Þór komin. 2, þeir eru komin 12:20. Nei. Vandars Austurland! KA2 Austurland 1 er að spila eftir. Ha? Já. Þetta er Bjarni skorar þar eftir. Það verður ekki. Góðir Austurland! Áfram! Þetta er Austurland 2.
sem er Eistarland 1 og hún er ekki hérna. Það eru sko, það eru svona 7, eða það eru svona 4 Austurlanda, sko. Oh, fuck.
Nei, þú mátt það.
Selma. Nei. Taktu bara við fokkin myndavél. Nei, þetta er bara tekið. Gerði ég það ekki? Hvað?
Mamma Österland! Þeir tók ég leik.
Svona stundum við, þetta er mikilvægt.
Skulum skrá lið. Já, A2, nei. Þetta síðasti leikur? Þegar við vonum við 2 leikir sér. Nei, hvað er það þeirri? Gaurin sem Á 18 komið það. Já, það er svo. fyrsta drink. Það er ekki. Einn hittar er Ég var alltaf stutt. Það er það sem ég skal leita sig. Það er ekki. Það er ekki. Nei, ég held þetta er ekki. Þegar leikur er búinn, þá ýtir hinga og líka þegar hann flautar á dómarinn, þá ýtir hinga. Ég skal gera, ef að gestarliðið skorar, heimalið er Káa. Ef að Káa skorar, þá ýtir hérna. Ef að Austurland skorar, þá ýtir hérna. Og þú veist, já. Sem bara að muna að kameruna þarf að vera ákveð. Getur þið samt verið einhver smástund lengur síma? Þið sem bara sýnt okkur aðeins. Ég kom sko ekki aðeins, eða? Já, ég bara var það. Ég kom ekki eftir það 9. Ég meira það bara fyrir Nei, slepp! Þú bara heldur hérna og verður sem boltinn er.
Hættu stilla!
Hvað gerir hann til?
í Helga. Farð þú á með hann? Óskar. Senni ekki aftur. Óskar, ég tók þær 5 leikir fækir. Sagt så mycket svårt. Ja, är det?
Lóðvík, ég fikk símtal frá alla því ég var seinn. Það hringdi mig. Já. Það hringdi mig og ég fór bara að fá eitthvað boð. Jú, ég bara náði ekki. Áfram gáða!
Sitte! Kom maar zo!
Varst þú að gera þetta í gær? Nei, ég var ekki að gera það lengur.
Við getum talað saman.
Stua! Vanta áfram! Já, fínt!
svona. Jú, svona. Tunga mín er rauð.
Skoðu strax. Skjótið bara strax.
Skrifaðu, skilurðu, liðin bara. Þessi næsta lið sem er að spila, það er H1-2. Nei, það er Tindastóll Dalvík. Þannig skilurðu þú. Þegar þetta tíma í stað, við skulum fyrst gera nústandatíma og við skulum taka hann 0. Svo setjum við þegar leikunum byrjar, setjum tíma í stað. Það er byrjuð yngum og góðan. What? Er þeir að fara að keppa núna líka? Það var að fara að keppa. Síðan, nei sko, það var að fara að keppa. Og svo einn leik og síðan keppa. Nei. Heimalið. Við höfum sett þetta sem heimalið. Hvað er liðið þetta? Við veitum það ekki. Hvað er liðið þetta? Anja, hvernig zooma inn? Hvað er þetta lið? Hanna, Tindastóll þarna. Tindastóll. Það er ekki. Þetta er Tindastóll 2 eða eitthvað. Þetta er Tindastóll 2. Já, það er þetta 2. Æ, Embla. Já. Komdu. Akkur ég. Komdu. Ég er ekki Tindastóll. Við erum saman, komdu. Akkur ég. Komdu bara. Músin. Gestalið. Hvað er gestalið? Úps, það er stopp tíma. Hvað er gestalið? Dalvík. Ég stoppa bara þetta. Ég hafi verið stöða tíma. Gamla mín. Hvernig byrja nýja leik? Anna, hvað er lið? Hvað er Tindastóll? Dalvík.
Hvað er þetta að skrifa? Heldur maður skjóta svona? Hann er bara sestur niður. Hver? Teimi, sko. Ég veit hvað heimili og hvað gerst þetta, sko. Þetta er heimali og þetta er gæstan. Þú eru að fara hjá mér? Já. Og er þetta Þetta var hinum með. KF? Ég var sopnað um. Og svo þau eru ít á start. Svo er ég skoraði. Já. Hvað er KF? KF Dalvík. En byrju, það voru komið til merki á Tindastóð. Það er 2-1, ekki? Veitu hvað? Þarna! Tindastóð. Snillingur. Setjum stopp. Þessi er svo við hann. Ég er ekki viss.
16. Tarvitaan kyllä kyllä kiinni. Assi saat sko assi. Tua Anniki. Ja Helmuthan. Ja. Den har skit. Jag tog ett ögonblick här. Ja, han klippte. Det är ju aldrig som har fått. Ja. Han är inte ens det är bara kvar. Tar du det så?
Fyrst. Ha? K2? Æ, ég sér K. Færum mér að spila. Gaman er það ekki líka. Ég sé sér ekki.
Grimmen! Rätt pass!
Svið. Sjá munin á þessu sem. Pabbi, er okkar leikur næstu? Auðbjörg, þú munt ekki ná að klára alveg. Af því ég þarf að fá klósetti líka síðan fyrir þetta. Ég veit ekki hvort það sé kallt svona, en hún hringdi í mömmu. Klósetti líka. Hæ? Ég vil nefnilega að fara. Ég ætla að klósetti. Það er kona sem þér. Hún segir að þú verður að taka næsta leik. Nei. Já, ég ætla að taka þessa tvo. Ó. Þeir eru eiginlega græna. Getur aðeins. Þarf ég að bíða eitthvað eftir leik, skilur að ég
notaði útsendingu hafa svo miklu daufari útsendingin á Eurovision heldur en í sjónvarpinu, skilur. Svona rosalega mikið ójafnvægi. Þetta var ekkert slæmt þannig að maður heyrði ekkert svona.
Ég get gert það ef þú vill. Ekki nema þú vill ekki það. Ég get það. Bara á. Ég hérna hvað sem það. Líka beina fyrir leik. Svona.
áfram.
Þið tilbúin í vörninni, koma upp. Kom í stöðu, tilbúin. best að fá að manninni að lóta þessu. Að spáði þetta fyrir. Ég þarf að koma stefna. Já, færa. Já, ég þarf að færa þetta til hliðar.